olacaksın kardeşim, iyi olacaksın. İyi olacaksın. Aç beyim. Aç beyim. Bismillahirrahmanirrahim. İç hala, iç. Baba. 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 Kurban olan yaşayacaktı Artur Bey. Kurban olurum. Gayrı her şeye hazır olmalısın beyim. Baba. Ana. İyi olacaksın ana. Ana kurban olan gözün açana. Herkes çıksın, içeride hava kalmadı. Çıkın gayrı. Hadi kızım. Hadi kızım. Tuğtekin gel eve. Gel oğlum. Gel dışarı çıkalım evladım. Banu Çiçek nerede? Onu içeride esir tutarlar. Yanında Ertuğrul'la Kaya Alp var. Gel evladım. Gel. Tuğtekin. Tuğtekin. Kardeşim yapma. Bırak öldüreceğim bu kaltağı. Bırak. Yapma kardeşim. Bırak. Yapma. Hele bir neden yaptığını öğrenelim. Nasıl olsa cezasını çekecek. Merak etmeyiz. Bırak kardeşim bırak. Boğaç, Samsa. Kardeşim bu iş böyle olmayacak. Kafesi çadıra götürün şunu. Doğan Alp'im ne etti? Gök alaçemene çadır dikti. Gönlünü verip sevdiği Banu Çiçek Hatun için ne etti? Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırdı. İnşallah bu günleri de göreceğiz kardeş ha. İnşallah kardeş. Hey kardeş. İnşallah. Banu Çiçek. Hayırdır inşallah. Banu Çiçek. Ben yapmadım Doğan Alp. Ben masumum. Hala konuşuyor. Beyimle karısını gözlerimizin önünde zehirledik. Hala masumum der. Yürü pislik. Yürü. Hayır. Dur lan sakın. Bırak dur. Sakın bu. Dur kardeş. Sakın. Kardeş nereye gideceksin? Lan! Ne edici böyle kardeş? Neler olmakta? Neden bu kız böyle bir şey yaptı? Katili biliyor olmamız yetmez mi Hayma Hatun? Bu işi Banu Çiçek'in yapması önemli değil. Önemli olan Banu Çiçek neden böyle bir şey yaptı? Bunu öğrenmeliyiz. Duru'yu anasından fazla severdi. Abimi de öyle.